tíman. Einhver staðar. Á tímum vatnsins. Þegar ég horfi á himinum, breytist ég í vind sem þenst út og fyllist á lofti. Undir tánum breytist sjórinn í skýjabrúður. Ég svaf hjá tveimur og maka í annarri hreyfi og inn í kvöld. Í draumi opnaði ég litla kettlinga og þreif úr þeim innyflin. Síðan rúllaði ég þeim upp með hráum fiski. Bar fram eins og sushi. Í draumi barst ég við dreka. Rjóminn settist út. Eins og við sáum átt, blóðum okkur við mjól, spara á vassinu sem spara út sér þessum í mjól. Þú er ekki að fara inn í þig. Þetta er tala, breytist sjóðum, skýrður, sem eru mjög áttalega. Kannski geti ég hært hinar líka. Og hvað er að skrifa? Færist rödd.